xav tias ib ntus no nyob nyob xwb no ces muaj ib tug tub tooj xa rov qab mus kawm ntawv dua no, koj xav li cas no? Tub tooj, nyob los nyob xwb, twb tau ntev tsawv no thiab ces nws yuav poj niam ces nws twb tawm ntawv ces xyoo no ces rov qab muab coj mus kawm ntawv dua xwb las es, nyab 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 xwb las es. Ua ntawd mas yog tias koj xav yam kuv xav thiab no ces hu me tub tooj no kom nyab nkawd ua siab ntev tso coj tus tub mus kawm ib ntus tso mam rov qab los. Ua li mas mam li hu nkawd. Tub tooj thiab nyab, neb puas nyob tsev? Nyob ces tuaj no koj niam wb nrog neb tham peb los tso. Tub tooj, kuv ua txiv mas thiab koj niam wb mas wb hais no yog, koj yuav nyab los ces koj twb tawm ntawv los ntev no thiab ces tsis muaj hauj lwm ua thiab. Ces ib tsam lwm hnub uas koj muaj me tub me nyuam tuaj loj tuaj no ces koj khwv tsis txaus noj thiab no ces wb ua niam ua txiv wb xav tias wb rov muab koj xa rov peb kawm ntxiv no xyoo no na. Yog niam neb pom zoo li ntawd ces pais pais xwb tiag. Ua li ntawd mas me tub tooj, yog ntawd ces koj npaj tso, koj rov qab mus kawm ntawv dua es kuv mam li ho hais nyab. Nyab, koj los ua siab ntev thiab os, siab ntev koj nrog koj txiv wb nyob es no muaj dab tsi los wb mam li qhia koj ua. Cia tub tooj mus kawm ntawv tom ntej no neb thiaj tsis txom nyem na. Ua li mas niam, nws mus nws tsuav neb hais kom nws ua siab ncaj rau kuv xwb mas. Ua li ntawd mas yog koj ua nyab koj ho teb li ntawd no ces ua li ntawd na. Tooj, npaj yuav pais ua hauj lwm ces npaj koj tej me khawb khoom tej ntawd na. Pais npaj nej tej khaub ncaws tej. Ntshiab, coj lawv tuaj ces txawm tias kuv mus kawm tau los kuv yeej yuav rov los hlub koj xwb os. Li ntawd nco ntsoov koj cov lus coj, txawm koj pais los yuav tsum ua siab ncaj rau kuv. Ua li me tub, ntawd koj pais tsuag los na. Ntshiab, koj nyob ces nrog niam nkawd ua hauj lwm thiab. Txhob txhawj me tub, nyob nws mam li ho txib mam hais rau na. Mus tsuag los. Koj niam, ua tsi na? Ob no twb txog caij ua liaj ua teb thiab ces ciam txuas no los puas tas thiab kuv nqa pais ntaim tso. Nyob ni nyob ni na, pais ntaim tso kuv mam los. Li ntawd mas. Ob niag txiv tub no lawm mas kuv thiaj tau zoo txib nyab ua hauj lwm ntag lauj. Nyab, nyab, tus tub no kuv hais koj sov. Niam, koj hu kuv dab tsi os? Koj cheb tsev koj kom du lug na, tus tij tais kom du lug na, so tej me rooj no kom du lug, kom txhob muaj ib lub qe coov, txhob muaj ib lub mom txeej li na. Ntuj, tej no tsis ntxuav li thiab, ntuj, tej no sw no thiab. Es tej tsev sib tag no tsis cheb li na nyab nyab. Ua, tej tais no tsis huv, tej tais no na qi neeg no na los. Tej tais no tsis ntxuav li tej tais no na. Ntuj, tej zaub tej mov tsis ua zoo li os. Ho los koj lub ncig ncig xwb thiab. Nyab nyab, koj hauj lwm ua li cas na? Es tej no qi neeg mas tsis cheb, kom koj so tej rooj no kom huv si ho, tus twb teb kom huv si, koj tsis ua kom huv si na los. Xyov koj ces nyob nkim kuv cov mov xwb os. Niam, es kuv tuaj tag a. Ua li cas na? Koj pom tej tsev no xyum no koj cheb cheb cas, tej no qi neeg mus no, cheb mas cheb du lug li no a. Tej no qi neeg mus tej qab txog qab txog no qi neeg mus no na, cheb kom du lug li no li. Qi neeg mus li no ne, koj ua li no los? Koj ua nyab koj cheb tsis cheb no xwb los? Ua tib neeg nyob cheb kom huv si mas mam li tias ua no, ua no xwb nim yog ua ntag. Thaum ub kuv twb hais koj tias neb hnub nyoog 13 14 xyoo xwb kom txhob maj sib yuav ne. Sib tam sim no ua tau tej no ces nim hais tias txawj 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 nim lav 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 ces kuv yeej ua tau kuv tej hauj lwm kawg no ne. Ces sim no ua tau tej no, cheb tsev no twb cheb tsis tau no, tus tej ntxuav tsis tau na, yuav ua cab tau cas na. Es lus me Paj, ces koj tag siab luaj, es ces kuv lub neej yuav luaj siab luaj li os. Tooj, koj tsis los ces ntshe kuv nrog koj niam koj txiv nyob tsis tau, ntshe kuv yuav ua tsis tau li wb tej lus cog tseg li os. Nyab, nyab, hauj lwm npau taws koj pheej mus nrhiav tsis nws koj na, tsis los ua su kuv noj. Tsuag tsuag los pom kuv noj na. Mus muab cov txuas hauv tsoov ua mov noj. Nyab, nyab, kuv koj ua su noj ne koj ua cas koj cov txhuv ntxhib ntxhib xwb na los? Kuv twb yeej hais tag lawm tias yeej ua tsis tau kuv tej viab, ua tsis tau kuv tej hauj lwm no ne. Es txawm yog zoo li no tag los mas koj tsis saib seb puas muaj quav nas los yog txhuv pawg lug, ntxhib pawg lug ntawd na. Ua cas zoo li no no? Niam, kuv laj paub thiab tab sis kuv twb tsoov zoo zoo thiab khaws tag lawm ho. Kuv twb yeej hais tias yeej ua tsis tau kuv tej nyab no, thaum xub pom kuv twb hais tag lawm ne. Zoo no xwb twb ua rau tus twg noj na? Ua rau dev noj lawm twb tsis noj. Niam, thaum xub mas mam ua rau siab. Ua rau siab thaum twg kuv mam li tau mov noj na, ua zaub mov li no xwb na. Koj los thaub? Los mas, muab cov txuas thiab cov riam muab kho laib no, nqa riam txuas mus cia tso. Tau peb no koj zaum tham peb no seb, hnub no sab kawg tsheb plab kawg li thiab. Koj niam, ua mov noj seb. Koj tus nyab ne ua twg lawm, kom los ua mov noj seb. Nyab es, paj tas es kom nyab ua mov noj ne, kuv nyuj hais ib nyuag lo tias nyab ua tsis huv, cheb ces cheb tsis huv ho txwv tais ntxuav tsis huv, es kuv nyuj ib los khiav mus nram niam tais lawm a. Nyab tseem khiav mus nram niam tais thiab, es cas neb tsis zoo sib hais, cas tseem sib yws thiab na? Kav liam xwb li mas, tej tub hluas yeej kawm tsis tau tiav, khiav ces tsum, khiav ces muab nrauj kiag xwb mos. Seb koj puas muaj nyiaj mus nrauj xwb mas. Yog tias khiav ces muaj xwb tiag los nyiaj na, tam sim no ces khiav ces kuv tshiav nyiaj ces nrauj xwb ntag ho, kuv tub tseem kawm ntawv tsis tau tiav na. Yog li ces koj los ua su kuv noj yog li na. Ua ntawd mas, los ua su koj noj. Es me ntxhais, lawv ho ua li cas rau koj es koj piav piav qhia koj niam me ntxhais, txhob quaj mog, txhob quaj lawm, piav qhia nws niam. Sawv zog kua muag tus kiag kua muag hnub no, piav qhia rau nws niam mog. Niam, kuv mus, niam pog twb tsis nyiam kuv li, kuv twb ua mov twb zoo xub tag no, yog ua cas ces lam muaj nplej muaj quav nas li ntawd, kuv twb ua tsheb tsev, kuv twb tag dab tsi tag los niam pog los hais tias twb tsis huv li, niam pog tsis cem kuv li os niam. Kav liam, tej zaum luag tsis nyiam yus ces ntshe kuv tus me ntxhais twb kuj kav zoo zoo, twb khaws ntxhib khaws quav nas huv los ntshe luag hab muaj ib lub tswv yim, luag ho muab los pov rau hauv los twb tsis paub mog ho. Tej zaum mas ntshe haj yog me nyuam yaus ho los muab ua txuj xwb los tsis ua cas. No lub neej mus tsis tau los puas chawj rov qab los nrog niam nyob li qub, niam yeej tsis xav li cas na mog, es txhob quaj na.